Oh bipe ulun ni sebuting jahajat nimbak buntut kada suah kana sarik lah Habib Omar kada dia majelis ini orang ini perlu didakwahi tapi kaina bukan saat ini terus pang hajat ikam apa ulun bipe percaya pada pian tu kasyap percaya pada pian tu wali asal pian kawa menebak 4 angkanya nang keluar malam ini berapa. Jadi Habib Omar sidin kasyaf tahu sidin sambat sidin ya angkanya berapa kayak tanah ya anggap aja angkanya misalnya 2347 misal timbak habis kan atau pian ulun kada nyuruh lah 2347 anggaplah kayak itu sudah jadi angkanya ini benaik ke belakang 2347 itu nah benaik singkat cerita saking yakinnya si lalaki ini dengan ucapan Habib Omar inya menimbak habis-habisan duit di dalam dompet timbaknya aku yakin malam ini karena maghrib lo arela biasanya maghrib kada pengumumannya tak maghrib lo ya kada dua jawab nyapal duitnya deh menwanin jawab berarti pengalaman tak biasanya kan habis maghrib pengumuman akhirnya dihadang pengumuman keluarlah jaka misalnya tadi 2347 mainnya nah betandik beempik beembung kan ajar 4 angkanya aku dapat singkat cerita diunjuk kurang duitnya tahu pian duitnya berapa duit nang 100.000 bahari itu gambar Soekarno Hatta aja ya gambar Soekarno Hatta itu jumlahnya 1 koper zaman tahun 90-an Habib Omar itu zaman tahun 90-an lewat 90 berapa kejadian itu 1 koper duit Soekarno Hatta semuaan bayangkan tuh berapa juta itu 4 angkanya karena inya sebelum menimbak buntut itu tadi sudah dipasani oleh Habib Omar jar Habib Omar alatos bila ikam kana duitnya jangan dibelanjakan bawa ke wadah aku pokoknya bila ikam kana kada boleh mambil bawa ke wadah aku berataan inggih bipai asal kana aja kahihimungan pian datang ke wadah Habib itu jalan lain dah iinggangannya jalan tadi itu kan pinaloyo jalan lah ini bainggang orang berduit tak lain iinggangannya jalan kayak itu Japun juga tak nah datang Assalamualaikum Beb salam apa kabar jasiden kana bipai wah alhamdulillah ngomolnya alhamdulillah karena buntut ngarannya orang jahil kada tahu napa-napa iya kah jasiden mana duitnya nih Beb sekoper bibai duitnya buka koper nang bahari itu ingat lapian nang kawin bahari ingat lapian lah nang toha bila kawin pakai koper kada bejinting koper nang kipih ingin toh nah lalu nah Beb duitnya Beb khadam jasiden mengiaukan pembantu ambilkan baskom ambilkan kesana apa Beb aja anda kasih nih jasiden manuin nang nimba buntut tadi cangangi sini buka sidin koper kacaki sidin duitnya krak kacak sidin berubah duit Soekarno Hatta jadi darah kacak sidin berubah jadi darah kacak sidin berubah jadi darah sampai 1 koper habis di kacak sidin berubah jadi darah segar nang kayak apa darah sapi hanyar karena sumbali darah segar Beb mana Soekarno Hattanya tadi nipang aja sih jadi darah itu hakikat duit judi kamu hendak tahu lah duit judi itu aslinya apa kalau ikam makan duit judi sama ikam mengkonsumsi darah saudara ikam sendiri ini buktinya mau ikam hendak minum sabes kuman ini kada bebe ampun bimbing ulun Beb ulun bertobat bebe dah hendak lagi nih mbak buntut bebe berjanji sampai kamati dah hendak lagi akhirnya pian hari itu dibimbing bertaubat sampai akhir hayat bahkan inya berkhadam di majelisnya Habib Omar bin Hud Alatos asalnya nih mbak buntut aja ujung-ujungnya berhadam di majelis nah itu cerita Habib Omar nah beliau ini pernah mengatakan di antara kunci ketenangan dan kebahagiaan itu ada 6 kata beliau Habib Omar nih. Yang pertama disebut sidin kunci bahagia itu
farahul qulub bimaulidin nabiyil mahbub, gembira hati dengan lahirnya Nabi Muhammad. Ketika kita bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, itu menjadi wasilah, menjadi penyebab Allah akan membahagiakan kita. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin wal hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan barakah maulid ini semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat dan doa kita dipercepat terkabulnya oleh Allah, serta yang paling penting barakah maulid Allah menyelamatkan kita beserta anak cucu kita dari dunia sampai akhirat kelak, amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin yarhamni wa yarhamkumullah. Sebelumnya ulun minta maaf atas keterlambatan ini, dikarenakan tadi mendekati maghrib ulun baru berangkat dari Lupak, terus menyampaikan ke hotel di Kapuas, baru mandi-mandi, bersih-bersih dan lain-lain, hanya tulak ke sini bedandan segala macam duluhan, hanya turun ke sini. Jadi minta maaf atas keterlambatan ini, karena mulai pagi tadi di Batanjung, siang di Tirusan, malam kesini pulang. Itu tuh, jadi mohon dimaklumi. Besar kayak itu kah kameranya? Iya kah? Kawa kamu aku diputihi lagi. Asa tahirang muha aku padahal aslinya putih bang. Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, ketika kita mengadakan acara maulid, pastinya kita teringat dengan ucapan salah seorang Sultanul Arifin, Al-Imam As-Suyuti. Beliau pernah mengatakan, ma min baitin au masjidin au mahallatin, tidak ada daripada sebuah rumah atau sebuah masjid atau sebuah tempat biasa, quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulid nabi. Kayak tadi dibacakan Simtud Durar, ulun memantau dari kejauhan sebelum tulak ini tadi. Di situ dibacakan maulid nabi, illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata. Ketika satu rumah atau satu masjid atau satu tempat biasa, di situ dibacakan maulid, melainkan malaikat berkumpulan ada di tempat itu, baik itu rumah, masjid atau tempat apa aja, kayak sekolahan, kantor, pasar dan lain-lain, kumpul malaikat. Nah tentunya bila malaikat itu berkumpul, pasti ada nang digawinya. Kada mungkin malaikat itu berkumpul hanya sekedar berkumpulan wara, kada mungkin. Pasti gawian nang digawi malaikat bermanfaat. Apa nang digawi malaikat? Ketika malaikat illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Salawat malaikat bermakna al-istighfaru lahum. Malaikat memintakan ampun kepada yang memiliki itu tempat. Jadi bila maulid diadakan pribadi di rumah, nang ampun rumah sarumahan dipintakan ampun. Bila maulid diadakan di masjid, yang ampun masjid sabarataan dipintakan ampun. Siapa ampunnya masjid nih?
kaum kah? Ampun masyarakat. Nang pernah umpat andil membangun ini berarti ampunnya masjid. Tapi kada boleh jual. Maksudnya nih umpat andil mendirikan berarti saat maulid diadakan di masjid ini, siapa yang pernah duitnya tabuat dalam sini maka ia dipintakan ampun oleh malaikat. Wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan. Allah Ta'ala meratakan, menyamaratakan rahmat yang banyak kepada semua orang yang terlibat dalam acara maulid. Jadi yang mengadakan dapat keampunan, dipintakan ampun oleh malaikat, yang hadir dapat padilat macam-macam juga. Pokoknya acara maulid ini pada singkatnya membawa keuntungan, habis saya membawa keuntungan sabarataan. Kita himung dengan acara maulid, maka insya Allah Allah Ta'ala menghimungi kita juga dunia sampai akhirat insya Allah. Ulun teringat dengan salah satu kalam Al-Imam Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Umar bin Hud Al-Attas ini makomnya ada di daerah Condet, di Condet Jakarta makomnya beliau. Beliau ini asli orang Hadramaut, hijrah ke Indonesia, bahari bagana di Jakarta. Salah satu wali yang satu letengan dengan Habib Soleh Tanggul, satu letengan dengan Habib Ali Kuitang, Habib Ali Bungur. Habib Umar bin Hud Al-Attas ini terkenal umurnya panjang dan doanya pangabulan. Pangabulan benar pian. Jadi orang banyak minta doa kepada Sidin. Dan hebatnya Sidin itu bila memberi banyu itu kada perlu meniup. Cukup japai-japai botolnya aja. Japai botol. Ada nang kada bejapai, bayah nak julung bawa bulik ya Sidin. Langsung anu bib keluarga ulun garing, bawa bulik banyu itu minum makan. Langsung ampeh, kada perlu dijapai. Ada kita beli yuran maniup ya kada ampeh juga. Orang wali bang lah. Lain lawan nang kada wali nih. Jadi Habib Umar ini punya kalam, punya ucapan yang berkaitan dengan acara maulid. Sedikit ulun kisahkan siapa Habib Umar itu dulu. Kenapa Habib Umar bin Hud Al-Attas ini diangkat jadi wali? Salah satu amalan Sidin karena sangat berbakti kepada mamanya. Jadi waktu di Hadramaut mulai Sidin lagi halus mencibukakan banyu itu ke atas gunung. Nang dibawa gayung atau baskomnya ganal pada awak. Sehingga orang melihat baskom berjalan karena nang membawa kada kelihatan demi mencibukakan banyu gasan mamanya. Berat gawiannya tapi hari-hari digawi oleh Sidin. Derajatnya diangkat oleh Allah ketika beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Doa Sidin pangabulan benar pian. Pernah terjadi suatu hari ada orang gila nimbak buntut zaman itu. Tahu lah pian buntut. Togel arisan Hongkong. Ini judi juga lah guru. Judi itu banyak macamnya, termasuk maisir, judi banyak macamannya. Nimbak buntut judi, main slot judi. Tuh main slot tapi kan kada karasaan 30 juta lingis sama laman aja. Picik taros habis, apalagi kawannya uyah Cina. Iya data mata kada kawa guring HP ya lagi dipicek, main slot ya lagi, rekening ada isinya 30 juta habis sekali hadap. Judi masang dado judi. Lomba tapi peserta disuruh bayar, imbah itu duit peserta tadi dijadikan hadiah judi. Ulun mendaftar bayar 200.000, akan di belakang nih mendaftar bayar 200.000, tapi duit bayaran peserta itu dijadikan hadiah judi. Makanya perlombaan tuh ada boleh nang kayak itu. Amun hendak lomba boleh saja asal jangan melanggar aturan syariat. Aturan syariat jangan dilanggar. Oh hadiahnya siapa mengadakan? Haji Tomat misalnya memberi. Lomba makan karopok dan memasukkan paku ke dalam botol. Tapi hadiahnya Haji Tomat memberi. Kada apa-apa. Boleh itu. Juara 1 umroh hadiahnya, juara 2 dapat tomat setrak.
juara 3 dapat jawau sagarubak misal, tapi haji tomat manduitinya kada apa-apa nih tuh kada judi boleh aja nang itu. Namun sawat duit peserta nang diambil lalu dijadikan hadiah, nah itu judi ngarannya, karena ada pihak lain yang dirugikan. Judi itu merugikan pihak lain, makanya haram. Ingatakanlah kadada orang sugih karena judi, yang melarat banyak, yang sengsara banyak benar. Judi itu menangnya maulah katagihan, kalahnya maulah penasaran. Coba lagi jah loko manang, baya kalah, coba lagi jah loko manang. Itu terus tak sampai takarik kada manang-manang. Ada usaha nang itu, jangan jauhi judi. Tapi ini termasuk ngalih nih mampihi judi ini. Apalagi sudah kawannya mabuk judi, iya dah paling ngalih mampihi. Ini termasuk pekat penyakit masyarakat. Mabuk main judi, ya dah tak. Kira-kiraan tanyaman mana nah mampihi orang kecanduan main judi kah atau kecanduan kabibinian kah? Kira-kira nyaman mana mampihi kira-kira? Amun menurut pendapat ulun tanyaman maampihi orang kabibinian bang. Amun judi ini pian takarik sudah duitnya dalasan berhutang tetap itu judi, fakta itu. Tapi kalau kabibinian inya merasa duit kadada binian cowek kawan inya mundur kada berharga muha. Yalah baya lagi berduit, nah para kinya taruh saya basuh binian jadi tampaha. Pas duitnya kadada siapa hakon marake ya binian kau ngede berduit gitu bejo kada sopan lah, merasa sopan sorangan mau kada mau ampihnya mana binian ampih. Nah maka kayaknya tanyaman mampihi orang kecanduan bibinian bang daripada kecanduan judi kayaknya, tapi sama ya pada bungol juga sama ya pada lapah juga. Nah suatu hari kembali ke kisah judi nih, ada orang nimbak buntut kada mau karena luput terus. Pian hendaklah karena buntut lah, hendaklah. Pian bila hendak karena buntut para kiburit sape, pasti karena buntut. Hambetnya pakai buntutnya. Akhirnya orang ini dapat informasi, ujar kakawanannya, napina sama pada kada belampu nih. Ikam jarmon hendak karena buntut. Tuna dicondet tujar ada wali nang kasyaf bisa melihat apa nang kada terlihat, termasuk angka buntut malam ini berapa keluarnya sidin tahu. Siapa ajarnya? Habib Umar bin Hud al-Attas. Nang bungol ini deteng nonte Waalaikumsalam beb ya. Waalaikumsalam. Ngarannya ulama tuh kan bisa sarik rahmatan lil alamin. Masalah tamu datang kayak apa kelakuannya biasa aja sidin melihat. Kada sarik tak apa habar datang ke sini anu bipe ulun ni sebuting jahajat nimbak buntut kada suah kana sarik lah Habib Umar kada diam aja dulu siden. Ini orang ini perlu didakwahi tapi kaina bukan saat ini. Terus pang hajat ikam apa ulun bipe percaya pada pian tu kasyaf, percaya pada pian tu wali, asal pian kawa menebak 4 angkanya nang keluar malam ini berapa. Jadi jadi Habib Umar sidin kasyaf tahu sidin sambat sidin ya angkanya berapa kayak itu nah ya anggap aja angkanya misalnya 2347 misal timbak habis akan atau biar ulun kada nyuruh lah 2347 anggaplah kayak itu sudah. Jadi angkanya ini benaik ke belakang 2347 itu nah benaik. Singkat cerita, saking yakinnya si lelaki ini dengan ucapan Habib Umar, inya menimbak habis-habisan duit di dalam dompet timbaknya. Aku yakin malam ini karena maghrib lo arela, biasanya maghrib kada pengumumannya tak maghrib lo ya kada dua jawab nyapal duhnya deh menwanin jawab berarti pengalaman tak. Biasanya kan habis maghrib pengumuman, akhirnya dihadang pengumuman keluarlah jaka misalnya tadi 2347 oma inya nah betandik beempik beembung han kan ajar 4 angkanya aku dapat. Singkat cerita diunjuk kurang duitnya, tahu pian duitnya berapa? Duit
nang 100.000 bahari itu gambar Soekarno Hatta juga ya lah. Gambar Soekarno Hatta itu jumlahnya 1 koper zaman tahun 90-an. Habib Umar itu zaman tahun 90-an, lewat 90 berapa kejadian itu. 1 koper duit Soekarno Hatta semuaan. Bayangkan tuh berapa juta itu, 4 angkanya karena inya sebelum menimbak buntut itu tadi sudah dipasani oleh Habib Umar. Jar Habib Umar Al-Attas, bila ikam kana duitnya jangan dibelanjakan, bawa ke wadah aku. Pokoknya bila ikam kana kada boleh ambil, bawa ke wadah aku berataan. Inggih bipai asal kana aja. Kahihimungan pian datang ke wadah Habib. Itu jalan lain dah iinggangannya. Jalan tadi itu kan Pinaloyo, jalan lah. Ini beinggang orang berduit, tak lain iinggangannya jalan. Kayak itu Japun juga tak. Nah datang, Assalamualaikum Beb. Waalaikumsalam. Apa kabar Jasiden? Kana bipai. Wah alhamdulillah. Ngomolnya, alhamdulillah karena buntut. Ngarannya orang jahil, kada tahu napa-napa. Iya kah Jasiden? Mana duitnya? Nih Beb, sekoper bipai duitnya. Buka koper nang bahari itu, ingat lah pian nang kawin bahari, ingat lah pian lah nang toha-toha. Bila kawin pakai koper kada, bejinting koper nang gipih ingin toh. Nah, lalu nah Beb, duitnya Beb. Khadam Jasiden mengiaukan pembantu. Ambilkan baskom. Ambilkan kesana apa Beb? Aja anda kasih nih. Jasiden manuin nang nimbak buntut tadi. Cangangi sini. Buka sidin koper, kacaki sidin duitnya. Kacak sidin berubah duit Soekarno Hatta jadi darah. Kacak sidin berubah jadi darah. Kacak sidin berubah jadi darah. Sampai 1 koper habis di kacak sidin berubah jadi darah. Darah segar nang kayak apa darah sapi hanyar karena sumbali. Darah segar. Beb, mana Soekarno Hattanya tadi? Nipang sidin jadi darah. Itu hakikat duit judi. Kamu hendak tahu lah duit judi itu aslinya apa? Kalau ikam makan duit judi, sama ikam mengkonsumsi darah saudara ikam sendiri. Ini buktinya. Mau ikam hendak minum sabes kuman ini. Kada bepe. Ampun bepe. Ampun. Bimbing ulun beb. Ulun betobat bepe. Dah hendak lagi nih mbak buntut bepe. Berjanji sampai kamati dah hendak lagi. Akhirnya pian hari itu dibimbing bertaubat sampai akhir hayat, bahkan inya berkhadam di majelisnya Habib Umar bin Hud Al-Attas. Asalnya nih mbak buntut aja, ujung-ujungnya berhadam di majelis. Nah itu cerita Habib Umar. Nah beliau ini pernah mengatakan, di antara kunci ketenangan dan kebahagiaan itu ada 6, kata beliau Habib Umar nih. Yang pertama disebut sidin, kunci bahagia itu farahul qulub bimaulidin nabiyil mahbub. Gembira hati dengan lahirnya Nabi Muhammad. Ketika kita bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, itu menjadi wasilah, menjadi penyebab Allah akan membahagiakan kita. Kira-kira pian hidup di dunia ini hendak bahagia apa hendak sengsara? Orang yang pintar jawabannya pasti hendak bahagia. Salah satu modal kebahagiaan itu ialah bergembira dengan datangnya hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dipastikan orang gembira dengan lahirnya Nabi itu bahagia? Sebab dalil kiasannya adalah Abu Lahab. Abu Lahab, yang tahu lawan Abu Lahab? Tahu kada lawan Abu Lahab? Tahu lah. Dita boleh sama Abu Lahab ini kan mamarinanya Nabi, dang sanak abahnya Nabi. Itu disebutkan idza kana hadza kafiran jaa dammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada famadhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Apabila Abu Lahab yang nyata-nyata kafir disumpahi Allah, dikutuk Allah di dalam Al-Quran dalam surat Tabbat Yada Abi, ada kadang ngaran Abu Lahabnya, nampak Abu Lahab, celaka Abu Lahab ujar Allah, disambat Allah dalam Quran, berarti dasar bujur celaka.
Wafil jahim mukhallada, diponis masuk neraka balalawasan. Ini kondisi Abu Lahab, kafir, dikutuk dalam Al-Quran, disumpahi dalam Al-Quran, dan diponis masuk neraka balalawasan. Tapi Abu Lahab dapat kebahagiaan satu, ata annahu fi yaumil isnaini daima, apabila datang malam Senin dan hari Senin, malam ini nah, mulai adzan maghrib tadi, mulai adzan maghrib tadi sampai sampuk adzan maghrib malam Selasa, yukhaffaf anhu, diringankan azabnya Abu Lahab. Bahkan ada riwayat Abu Lahab itu minum susu yang keluar daripada ibu jari beliau, minum setiap malam Senin. Ini malam ini nah, Abu Lahab di kuburannya rahatan minum susu. Biar kada percaya cek ke sana. Sedin minum susu nah, minum. Bahagia Abu Lahab bila masuk malam Senin, datang hari Senin, Abu Lahab tuh gembira. Apa penyebabnya? Cuma sebutin penyebabnya. Lisurur bi Ahmada, karena gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Apakah gembiranya Abu Lahab itu karena ini calon Nabi? Kada. Abu Lahab gembira karena dapat anak kemanakan jenis kelaminnya lalakian. Itu aja gembiranya. Waktu Suwaibah kan datang, Suwaibah tuh budaknya membawa kabar, bos, Aminah beranak bos. Jar Abu Lahab, napa anaknya sing lanang opo sing wedok? Lakian apa binian? Sing lanang opo sing wedok? Lakian ke binian kah? Lanang bos. Iki ponakane sampean lanang. Lakian bos. Wow, Abu Lahab himung dengar anak kemanakan lakian. Jadi jar Abu Lahab, aku Suwaibah hari ini gembira benar dapat anak kemanakan lelakian. Hari ini Ikam jangan melayani aku. Ikam jangan mengolahkan teh, jangan mengolahkan kopi, jangan mengolahkan wadai, jangan melayani aku. Layani Aminah, susuwiakan anak kemanakannya, anak kemanakan kok, dan Ikam ku merdekakan. Saking himungnya Abu Lahab. Ternyata gembiranya Abu Lahab dengan lahirnya Nabi Muhammad itu dihargai oleh Allah, Bapak Ibu. Coba bayangkan, kafir dikutuk dalam Al-Quran, diponis masuk neraka salawasan, tapi tetap ada celah kebahagiaan setiap malam Senin dan hari Senin. Karena apa? Karena modal Abu Lahab gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Famadzannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Maka apa dugaanmu, apa sangkaanmu kepada seorang hamba yang ia selama hidupnya selalu gembira dengan Nabi Muhammad dan ia mati dalam keadaan Islam? Kita mati dalam keadaan Islam, terus kita lagi hidup bila datang bulan Maulid himong dengan bulan kelahiran Nabi Muhammad. Kira-kira apa yuk yang akan dipersembahkan oleh Allah untuk kita? Apa yuk yang akan diberikan Allah untuk kita? Maka insya Allah melewati Maulid ini sesuai ucapan Habib Omar tadi, farahul gulub bi maulidin nabiyil mahbub, gembira hati dengan menyambut kedatangan bulan kelahiran Nabi Muhammad. Ini jadi salah satu kunci kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Maka mudah-mudahan berkat kita gembira dengan acara Maulid Nabi ini, Allah membahagiakan kita, Allah mahimungi kita, Allah maulah kita tenang mulai hari ini sampai ke dalam surga kaina. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, Nabi Muhammad itu dilahirkan, wulida sallallahu alaihi wasallam qubailal fajri yaumal isnain Ats-tsaniya asyara min Rabi'il Awwali amal fil. Dilahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Fajar Shadiq, artinya dikit lagi subuh. Pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kalau Masehinya itu bertepatan 20 April 571 Masehi. Kalau pian hendak mencek tahun kelahiran Nabi, buka di Google Masehinya lahirnya Nabi apabila toh, apalagi nang Gemini itunya bisa berpandir seorang. Gemini itu pandiri aja. Kapan Nabi Muhammad dilahirkan menurut penanggalan Masehi? Iya, jarnya menjawab 20 April 571 Masehi. Dijawabkannya langsung. Buhannya suah betakon lawan Gemini itu.
tahu lebih Gemini nang di Play Store tuh kan ada Gemini di HP. Takon ibuannya, tahu lah ikaman guru Yanor. Jadinya menjawab, tahu ayah aku jar. Agak bener bahasa Banjar. Guru Yanur tuh hanya raja mati, ya bungol aja kok. Bukannya malam Senin tadi bukannya membuka bungol mana aja kok menyumpahi aku gini. Jadi sahut ibuannya, kadada aja bukannya guru Yanurnya ada di higa aku. Oh maaf lah, aku salah data ajar. Bungol bener orang Gemini deh. Nah, coba ikan bilang ada percaya, buka kena di Gemini takone tahu lawan guru Yanur tuh. Tahu ayah aku aja muaranya jurang ini. Sok tahu bener. Nah, Masya Allah. Nabi Muhammad dilahirkan 20 April 571 Masehi. Ulun ingat ceramahnya Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Siapa jar yang lahir di bulan April berarti sama bulan lahirnya dengan bulan lahirnya Nabi. Insya Allah jar nang lahir di bulan April itu memiliki karakter banyak mirip dengan Nabi. Nang paling dominan benar lemah lembut dan penyayangan. Itu jar orang lahir bulan April. Ada di sini nang lahir bulan April lah. Adalah. Ada alhamdulillah. Ulun salah satunya. Bujur, ulun lahir 23 April 92. No, bulan April alhamdulillah kadepang sombong artinya menulun nih lemah lembut orangnya kayak itu nah. Penyayangan juga kayak itu. Makanya banyak anak minta sayangi. Bagaya aja, Pak. Berarti guru orang lahir di bulan April itu berataan baik lah. Kada juga. Cuma rata-rata sifatnya itu kasih sayang, lemah lembut. Ada juga nang lahir bulan April jadi perampok. Ada. Ya kada jaminan juga, kada jaminan cuma karancakannya bila lahir bulan April itu lemah lembut dan orangnya penyayangan. Sedikit kita mengkaji sejarah bagaimana saat Nabi Muhammad tahun di mana Nabi Muhammad dilahirkan. Kan tadi disebut amal fil, tahun gajah. Nabi Muhammad dilahirkan di tahun gajah. Di dalam penanggalan Arab masa lalu itu kadada hitungan tahun kadada belum. Makanya orang Arab tuh tadudi mau ulah tanggal. Coba hijriyah kita tadudi kada? Hijriyah kita hanya terhitung dari Nabi Hijrah sampai sekarang 1448 Hijriyah. Sedangkan Masehi sudah berisi tanggal mulai lahirnya Nabi Isa sampai sekarang sudah 2026. Kita terdudi mulah tanggal karena tanggalnya orang-orang Arab dulu tuh patokannya apa yang paling viral itu dijadikan tanggal. Tahun di mana Nabi dilahirkan itu disebut amal fil, tahun gajah. Nah di sini kan ada cerita menarik yang bisa kita ambil hikmah. Ceritanya mungkin pian hafal, tapi ulun hendak menceritakan hikmah di balik itu. 50 hari sebelum lahirnya Nabi, 50 hari terjadi penyerangan oleh tentara bergajah. Tentara bergajah ini datangnya dari arah Yaman. Mereka ini ingin menghancurkan Ka'bah. Pimpinannya ngarannya Abrahah. Jadi jar Abrahah ini termasuk orang nang bahiri. Bahiri lawan Ka'bah dikulilingi orang. Orang tawaf berkulilingan kayak itu. Abrahah ini kesal melihat batu wara dikulilingi orang. Mun aku bang maulah emas kira-kira saku banyak lagi orang mengulilingi. Menurut akal Abrahah, cobaan maulah emas. Dedek orang datang. Dedek. Coba jak aweh ini ulah Ka'bah emas banyak nan datang. Sakali nguliling riwang Ka'bah. Himpal Ka'bah, ada nama angkot mau guling. Jaka Ka'bahnya emas toh. Nah, akhirnya saking kesalnya, jengkelnya, kayak apa caranya supaya orang ampihan tawaf di Ka'bah itu? Singkat cerita Abrahah mengambil kesimpulan, kita hancurkan Ka'bahnya, nyaman ampih orang tawaf. Kayak itu kalau simple pikirannya. Jadi jerbuhannya kayak apa bos caranya menghancurkan Ka'bah? Bahar itu jaka ada ekskavator kira-kira nyiwa sakubuhannya. Geser menghancur Ka'bah.
tapi eksa belum ada. Cari gajah Abraha, banyak-banyak. Akhirnya gajah dicari sampai banyak benar beulihan gajah. Berangkat mereka pakai gajah. Binatang nang ganal, binatang nang gagah, ini mun maninjak Ka'bah kira-kira runtuh pian. Sawat 100 gajahnya nama ninjak, hancur Ka'bah. Menurut akalnya si Abraha. Berangkatlah ke arah Mekah. Sampai ketika akan mendekati perbatasan tanah haram, itu gajah hendak bebulik. Najar berputar sorangan. Tuh Abraha mupoh tatap bebulik. Gajah ini merasa aku jaga gajah pacang sial hari ini. Aku ini pacang mati jaga gajah menumpati Abraha bubungulan nako. Baik bebulik tatap di karasi Abraha. Kamu Abraha bila kada nang berputar aku pukuli itu bang behiman. Gajah tahu pada pacang mati hari itu. Abraha ada tahu. Singkat cerita, berjalan mereka ingin melaksanakan rencana mereka, tapi mereka tertahan di daerah Wadi Muhassir namanya. Wadi Muhassir, lembah Muhassir. Di mana guru lembah Muhassir itu? Antara baina Muzdalifah wa Mina, antara Muzdalifah dan Mina. Kalau kita wayah ini melewati Mina Jadid, melewati Mina Jadid itu biasanya sopir to anu mutawib ada memadahkan di sini Wadi Muhassir, tempat Allah membantai pasukan bergajah. Pian tahu lah Wadi Muhassir itu jaraknya ke Ka'bah berapa kilo? Dari Wadi Muhassir menuju Ka'bah itu kurang lebih 9 km lagi nyar sampai. Membulau ini pal satu, tarik 9 kilo ke arah Banjar. Berarti tak kapal 10 lagi hanya andakatnya Ka'bah. Gajahnya hanya hingga membulau. Ka'bahnya di pal 10. Jauh lagi. Kada denang paparakan nyawa Masjidil Haram. Tuhan membantai pasukan bergajah di Wadi Muhassir itu. Kenapa Tuhan membantai? Karena ini penjahat. Penjahat yang bermaksud ingin meruntuhkan syiar Allah ada di muka bumi. Syiar Allah di muka bumi itu salah satunya Ka'bah. Makanya kita nih Pak wajib memuliakan Ka'bah. Bukan karena batunya itu, tapi karena ini suruhan Allah memuliakannya. Sehingga orang tawaf ada aturan. Orang tawaf mengelilingi Ka'bah wajib baudu. Kada kawa kada baudu. Baudu tuh bilanya batal. Baudu biasa. Kada boleh tawaf sembarangan. Tawaf ada aturannya, sunnah bahu kanan dibuka. Ka'bah selalu di posisi bahu kiri kita. Berputar kita melawan arah jarum jam. Itu aturan tawaf. Karena kalau sembarangan, karena Ka'bah merupakan syiar Allah. Makanya kata Allah, wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Siapa orang yang mengagungkan syiar Allah, maka berarti itu orang memiliki hati yang takwa. Si Abraha ini anak menghancurkan syiar Allah. Karena itu Rabbul Bait, Baitullah, rumahnya Allah, maka Allah nama hancurkan. Kada perlu nang lain turun tangan, petinggi-petinggi Mekah nang turun, kada perlu. Karena ini rumahnya Allah, maka Allah nang menghancurkan. Allah nama hancurkan. Tapi lihat nah di sini nah, kayak apa Tuhan menghancurkan Abraha? Tunggangannya ganal, nang ditunggangnya gajah. Tapi nama hadapi gajah siapa? Nang menghadapi gajah siapa? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Tidakkah engkau melihat apa yang Allah perbuat kepada tentara bergajah? Di dekat penghujung ayat Allah mengatakan wa arsala alaihim tayran ababil. Nang menghadapi gajah bukan gajah. Yang menghadapi gajah bukan singa. Yang menghadapi gajah bukan kuda nil, tapi nang menghadapi masih mending. Ini burung ababil. Burung ababil tuh halus kayak burung kaliangan. Pian biasalah melihat burung walet. Nah, aku kurang lebih kayak itu wae. Burung ababil tuh jakanya raja wali kah, apalagi burung angling dharma. Nang menghadapi gajah wajar aja. Ngene burungnya kayak burung walet. Nang dihadapi genal, nang menghadapi halus. Nah, hebatnya Allah nih. Maka ketika burung itu terbang, tarmihim
Si burung itu melempari mereka pasukan bergajah bihijaratin min sijil, dengan batu yang diambil daripada api neraka. Tahulah batunya ganalnya kayak apa? Kira-kira mun burungnya kayak burung walet, batunya mungkin lah kayak kipas angin tak? Kada mungkin lah. Mun burungnya kayak burung walet, mungkinkah batunya nang kayak genggam? Kada mungkin. Allah menyesuaikan dengan otak manusia. Burungnya halus, batunya halus. Setiap burung tuh membawa 3, di muntung sabiji, di batis kiri sabiji, di batis kanan sabiji. Tapi 3 biji itu diambil dari neraka. Apa yang terjadi? Batunya itu ka'amsalil adas, seperti kacang atom. Tahu lah pian kacang atom? Kacang bejarang nang pian nukar pinggir jalan rajin, nang kacang tanah, nang bejarang. Isinya di dalam tuh halus-halus kada? Kayak itu aja ganalnya batunya, tapi mulai neraka. Apa yang terjadi nah? Faja'alahum ka'asfin ma'kul, seperti daun yang dimakan ulat. Biasalah pian melihat daun. Daunnya ada kalau nih tulang-tulangannya di tangahannya nah. Urat-uratnya adalah daun tuh dimakan ulat. Hilang daunnya, tak tinggal urat-uratannya. Hilang daging manusia dan daging gajah, tak tinggal tulang kerangka aja. Bila karena batu itu. Biar bayangkan sawat batu tuh gugur di Mempulau. Apaan terjadi? Rakai jembatan Sari Pulau tak? Tinggi benar naik, sanang gair naik tadi. Ayo batu itu karena daging hilang, tertinggal tulang. Ya Allah, itu Tuhan menyiksa lah lawan Abraha yang datang membawa kesombongannya, yang datang membawa keagakannya, yang datang membawa keperkasaannya, ditaklukkan Tuhan dengan cara hina. Nang menghadapi inya nang gagah batunggangan gajah, cuma burung nah halus-halus. Hina kada? Hina benar. Sama Nabi Daud mengalahkan apa ngarannya? Jalut. Jalut itu kayak raksasa, Nabi Daudnya halus saja awak. Jadi jangan menganggap enteng orang lah. Kita belajar hidup itu jangan memandang orang sebelah mata. Belajar hidup itu jangan memandang orang sebelah mata, kecuali dasar matanya picak. Marah sebelah mata memandang. Aku kam je bila bepandir wan sidin tuh je. Sidin tuh hingga memandang aku sebelah mata. Nyetai mata orang sebelahnya. Mau pangan bemadahkan nang dua belah. Jangan memandang orang sebelah mata, maksudnya jangan memandang orang hina. Siapa tahu ia lebih hebat daripada kita. Tetamu orang tuha kita yakinkan di dalam hati, nang Tuhani lebih mulia daripada aku, karena nang Tuhani panjang umurnya, banyak amal ibadahnya. Melihat orang nang ta'anom pada kita, mulia inya pada aku, inya tadikit maksiatnya, aku tak banyak. Batamuan lawan kekanakan, tak ke atas pada lupa tuh ya junun, gila. Kadada bapang ingat sama sekali, kuai si utuh longor gitu. Kadada supaninya, ya dasar kadada bapang rasa. Nah, itu bisa dihindari dengan cara setiap hari membaca Al-Quran. Berapa ayatkah yang penting ada? Ulun guruwe sudah membaca Quran, membaca ayat dalam sembahyang, kada masuk itu di luar sembahyang. Harus ada bisi amalan baca Quran, insya Allah kada gila. Berikutnya amalan supaya kada gila itu disebut oleh baginda Nabi ketika Nabi memberi nasihat kepada Sayyidina Ali, ya Ali, ketika Sayyidina Ali hendak makan, ibda bil milih, kata Nabi, mulailah makan itu dengan uyah. Sebelum makan apapun jilat uyah, karena kata Nabi di dalam uyah itu ada 70 obat. Di dalam uyah ada 70 obat. Minha al-junun, sebahagian daripada kesembuhan yang bisa disembuhkan oleh uyah, penyakit gila. Jadi orang hendak makan jilat uyah, kada mau gila. Bagus nih diamalkan. Nah ini jarang benar nih, ada lagi wadah kita nih. Makanya pian yang bagusnya itu bilanya hendak makanan, handaki surungi lawan tamu tuh di pipiringan halus uyah. Nih panitia makanan lo kinala uyah anda akan di pipiringan. Imbah itu nang bedagang nih, nang bedagang di meja makan andaki uyah, andaki uyah.
Orang yang paham dengan pelajaran ini pasti menjilat uyah sebelum makan. Imbahnya baca doa, pastinya menjilat uyah. Bismillah. Menjilat tuh banyak ke sedikit kah? Menjilat sedikit ke banyak? Dikit aja. Jakanya Nabi menyuruh kul milhan, makan uyah. Sako beraraup harus dimakan. Tapi kan Nabi disuruh napa? Menjilat haja. Jilat anu sedikit, jilat. Makan naik lagi. Nang bagus itu hendak makan jilat uyah, tuntung makan jilat uyah. Itu bagus lagi. Jadi jar orang Tuhan ya Bapak Pandir. Kamana-mana tuh guru wajar bagus membawa uyah. Apalagi jar hendak sidang. Pian menghadapi dosen, menghadapi rektor, hendak anu nih, napa ngarannya? Wisuda jan apa? Skripsi. Menghadapi nang sidang toh. Jilat uyah dulu. Atau hendak menghadapi jaksa, menghadapi hakim, melawani pengacara di persidangan, jilat uyah dulu. Selama uyah itu beingoh masin jasirin, berarti ada aja Bapak ngerasa. Tawa Haji Tumat dulu. Selama uyah itu beingoh masin, berarti ada aja beise pengerasa. Mun ada Bapak ngerasa tuh berarti sadar masih. Nya bisa pian orang hendak sidang tuh kada sadar bedahulu. Jilat uyah takune dede ingohnya aja, jilat gula kada ada ingohnya, nah itu berarti gugup bedahulu ngarannya. Jadi menjilat uyah tuh memastikan bahwa diri ini masih sadar. Kayak itu pian kenal lah dengan Pak Haji Supian Haka. Haji Supian Haka tuh ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan. Pak Haji Supian yang biasa para gubernur biasanya itu kemana aja berjalan di kantongnya ada botol uyah, kemana aja. Jadi beimbai wan ulun berjalanan nagoro aja sebelum ceramah jilat holo aja. Apanya ji jurang? Uyah dikira gula betul. Uyah sekalinya. Mun masih guru aja Bapak rasa masin nyaman aja menghadapi nusia. Artinya aja siden bila uyah nih tataguk masin nang di hadapan nih artinya kadeden apa-apanya uyah aja ku taguk. Nang masin gitu, nah ada nih hambar beradaan. Wah, itu filosofinya toh. Pak Haji Supian mantap juga jurang ini kan ketua DPRD itu anu provinsi uyah dalam kantong kemana-mana di bawah sidin. Bagus ingatkanlah bila hendak makan jilat uyah supaya jangan gila. Nah nya 70 penyakit tertolak barakat menjilat uyah. Nah kayak itu tah. Ini rame nih kena nih nyurung uyah nih. Ingatkan nomor jualan tuh dibinjam makan anda ki uyah. Jadi orang nama narasa masih hambar kawama anu apa ngarannya menambahi uyahnya kan kayak itu maksud kita tak. Nang mana tahu hendak makan jilat, tuntung makan jilat. Itu bagus benar. Nah, mana kisahnya tadi ya? Layo ka uyah. Pon nang kisah hulat tadi kah? Kisah apa tadi? Kisah gajah matian tadi sudah. Apalagi jadi layo tak gila tadi apa kisahnya? Timbul maaf seorang anak nyakatin jilat uyah bang tadi. Masya Allah. Kembali ke kisah Abraha tadi. Jadi dalam cerita Abraha itu Allah ingin menampakkan kepada orang yang congkak, orang yang sombong, bahwa Allah bisa menghinakan mereka yang merasa dirinya mulia. Jadi kita posisikan diri kita ini jangan merasa mulia dari siapapun. Ujar Habib Segaf, jangan beranjak dari angka 0. Siapapun kamu, apapun profesi kamu tetap angka 0. Bukan angka 1. Tatamu kakanak mulia kanakan, tatamu orang gila mulia orang gila. Nah situ tadi kisahnya. Tatamu orang gila, harat orang gila, inya nih mati gak ada urusan, kita nih mati berurusan. Semuanya kita lihat nilai kebaikan orang itu. Bukan memandang orang sebelah mata dengan pandangan hina. Janganlah yang katakan tuh jangan. Mentang-mentang taguh di kampung kisah Pak Iyanya. Jangan. Taguh kayak apa aja mati aja tuh kina. Jangan pinanang cakah, tahan timpas, tahan gentel, tahan suduk, tahan tungkih, ada tahan puasa. Puasa ada tahannya. Mun masalah betungkih lawannya. Jangan sombong. Bisa jadi ada yang lebih taguh daripada inya.
Nah rancang ulun kisahkan tuh orang berjualan gorengan, bayar datang ke tukang gorengan bungkus sakajar, aku kada hendak bayarnya. Kem pinan dua lawan aku aja, tacut benua, premannya pasar. Jadi tukang jual, aku kada tahu dikam, aku hendak duit. Bila ikam ma ambil gorengan kok bayar. Wani ikam lah ajar, mau kayakan lading, mau ajar, mau ajar. Kada berdarah masih kayak ikam nagih jar, aku kada peduli jatuh tukang jual, no jatuh tukang jual sambil membalik bakwan lawan telapak tangan, no ajar, no betemuas aku lah pakai minyak lama nang panas, no. Panas harinya gerah aja betemuas jar. Oma nang tahan kana wasi tadi berpikir aku nih taguh lawan wasi, mun disimbur orang minyak manggelegak nih taguh lah, belum tanto yalah. Nah ada sidin nih no betamuas lawan minyak namang gelagak dirinjing gitu nah ano ujar yang tahan gental tadi aku bayar aja hapok muha di atas langit masih ada langit. Jangan sombong, jangan sombong. Alim kah, pintar kah, sugih kah, bungas kah, apakah, jangan sombong. Kalau sombong kaina dihinakan oleh Allah. Kayak Abrahah tadi sombong dengan pasukan bergajahnya nang menghadapi cuma burung, terhina itu kada sebanding. Harusnya gajah lawan gajah, ini kada burung melawan gajah, tapi ngaran burungnya sakti kada apa-apa sagana-ganalnya artinya orangnya mendapatnya burung bangkak juga sagana-ganalnya orangnya lain burungnya nih lah itu ngarannya burung kangok-kangok. Kada takutan nih lah kayak apa aja ganalnya tetap hadapinya burung kangok-kangok. Ya Allah ya Rasulullah. Jadi dari cerita Abrahah tadi bisa kita melihat lah, kadang-kadang sebuah kemuliaan itu ada orang yang ingin meruntuhkannya. Sebuah kebaikan dan kemuliaan itu kadang-kadang ada yang kada setuju. Apa aja tuh bentuknya? Ka'bah mulia, ada nang kada ketujuh ya Abrahah. Nabi Muhammad mulia, lahirnya menggemparkan alam penuh dengan kemuliaan, tapi tetap banyak nang kada ketujuh dengan Nabi Muhammad. Kurang apa Nabi Muhammad? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Nabi Muhammad punya akhlak yang sangat agung, tetap ada orang nang kada ketujuh. Kurang apa Nabi? Di debat orang Nabi badiam, wa in khusima yasmut wa la yujawib. Bila orang mendebat Nabi Muhammad, Nabi diam, tidak pernah menjawab. Disambati orang bungol tambuk, Nabi berenai. Dia bisa Nabi sarik, bahkan Nabi ya'fu anid dzambi idza kana fi haqqih wa sababih. Nabi memaafkan apabila kesalahan itu menyangkut kepada pribadi beliau. Kada suah Nabi sarik, tetap orang kada ketujuh. Dari situ pahamlah pian jumlahnya. Sebaik apapun kita, siapapun kita, apapun profesi dan kedudukan kita, jangan mimpi dicintai semua manusia. Jangan mimpi. Kada ada rumusnya nang itu di dunia ini, kada ada. Sekelas Nabi Muhammad yang paling sempurna tetap dimusuhi orang. Tetap ada nang kada ketujuh dengan Nabi Muhammad. Kada mustahil. Majelis ada nang kada ketujuh, biasa aja. Biasa. Tuan guru ada nang kada ketujuh, biasa. Bahkan tuan guru dipupuh buhannya pakai balok 88 ada. Itu kejadian di Kaluwa bahari mati syahid beliau bulik ceramah dipupuh pakai balok karena beliau menyampaikan kebenaran. Ini haram, haram jasidin. Ada nasarek bahari itu kan kada kawan nang pina pandir takarasa dikit tuh hukum dikirakan buhannya bulik sidin pupuh buhannya nah karena di sini meninggal dunia beliau langsung bulik ceramah mati syahid. Ada nang ada ketujuh dengan tuan guru. Majelis ada nang memusuhi. Ada nang majelis tuh mengganggu orang. Kadada. Jakanya bermajelis jam 2, jam 3 pakai mic corong, wajar pian sarek. Pulalau di mic corong. Hadirin hadirat yang berbahagia. Orang guringan. Wajar pian sarek. Dan itu bukan perbuatan ma'ruf namanya karena mengganggu orang guring. Mengaji gak sama juga. Tadarus Al-Quran di masjid sampai jam 3 bemik corong. Nang dihiga masjid nih orangnya stroke ada, anak bayi ada, takipek anak orang.
Itu wajar orang sarek. Ini kada nang wajar-wajar aja majelisnya jam sekian ampihan. Wajar aja tutup majelisnya karena minggu dude pulang. Mbah itu tuan gurunya baca ramah na wajar-wajar aja. Tetap ada nang ada ketujuh. Biar bujur Jasidin menyampaikan, wah ada ketujuh jar. Ada aja nang kayak itu. Padahal gurunya menyakitinya kada suah, buhutang duitnya kada suah. Napa-napa kada suah, aku ada ketujuh aja, B aja nah kayak itu bapak mikirakan. Nah makanya hidup tuh sudah sunnatullah seperti itu. Ka'bah yang mulia pun ada nang kada ketujuh. Tapi ingat, yang seperti itu tuh biasanya Allah tidak tinggal diam. Allah tidak tinggal diam. Kalau syiarnya dihinakan, Allah yang akan membereskan. Sebagaimana cerita Abraha itu tadi. Ini terjadi 50 hari sebelum lahirnya Nabi Muhammad. Maka pas Nabi Muhammad dilahirkan, tahun itu disebut dengan tahun gajah. Subhanallahnya pian, tahun dimana dilahirkan Nabi Muhammad, sabarataan alam semesta ini tidak ada yang melakukan kejelekan, dosa yang menghilangkan nyawa para bayi-bayi yang tak berdosa. Sebelumnya bilanya ada bayi lahir bibinian dikubur hidup-hidup, tapi pas lahirnya Nabi Muhammad, Habib Ali mengatakan wa ma min hamilin hamalat fi dzalikal am illa atat fi hamliha bi ghulam min barakati wa sa'adati hadzal imam. Berkat Nabi Muhammad sabarataan bibinian nang batianan dan melahirkan di tahun lahirnya Nabi Muhammad sabarataan jenis kelaminnya lalakian. Ujar Syekh Muhammad Al-Azab fi amihi kullun nisa'i karamatan lil Mustafa hamalat dzukuran rusyada. Sabarataan bibinian nang batianan pada lahirnya Nabi Muhammad di tahun itu sabarataan jenis kelaminnya lalakian, sehingga tidak ada bayi yang dibunuh pada tahun itu. Suci tahun lahirnya Nabi Muhammad dari dosa pembunuhan kepada bayi-bayi yang tak berdosa. Inilah Nabi Muhammadnya masyarul hadirin. Inilah Nabi Muhammad yang kita peringati maulidnya hari ini. Orang yang kelahirannya menggemparkan alam semesta, orang yang sebelum lahirnya namanya sudah ada, dinanti-nanti kedatangannya, sudah lahir menggemparkan alam, sudah lahir membawa keberkahan, sudah lahir membawa cahaya dan keselamatan. Itulah sosok Nabi kita Muhammad. Bahkan di akhirat beliau memberikan syafaat. Bahkan syafaatnya Nabi Muhammad diberikan, syafaati li ahlil kabair min ummati, syafaatku kuberikan kepada para pelaku dosa besar dari kalangan umatku. Inilah Nabi kita Muhammad masyarul hadirin, orang yang sangat bertanggung jawab dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan Allah memberikan kita berkah Rasulullah, berkat maulidnya Rasulullah, Allah berikan kita panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan selamat dunia selamat akhirat. Berkat kita gembira dengan maulidnya Nabi, semoga Allah gembirakan kita selalu mulai hari ini sampai ke dalam sorga nanti. Amin ya rabbal alamin. Yang mau produk ulun di depan parfum ya Nur Parfum itu ada di depan, tapi sisanya kada banyak. Kalau mau ada di depan, mau maksudnya bayar, bukan gratis. Ada tuh di situ parfum mantobarihuh zada agluh, jadi Imam Syafi'i, siapa banyak harumnya akalnya bertambah. Jadi nampi nanang akal kada tapi kakaruan nih banyak harum aja. Nah, supaya nang bakal pulang toh. Masya Allah, ada di depan sana sedikit aja pang lagi tak habis tak. Nah, minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada salah, ada khilaf, khususnya kepada nang tuha-tuha. Kalau ada kurang sopan, kurang adab, ulun haturkan beribu-ribu ampun dan maaf. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah agama di sekitar peristiwa kelahirannya junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang disampaikan oleh Guru Haji Muhammad Janur dari Kolua, Kalimantan Selatan. Sangat banyak beliau sampaikan kepada kita, diantaranya yang sempat kami catat, janganlah kita selalu bersikap sombong kepada sesama kita. Kemudian muliakanlah yaitu Baitullah, karena Baitullah itu adalah rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan tadi menjadi pengalaman, menjadi ilmu pengetahuan untuk kita semua dalam menjalankan kehidupan kita sehari-hari. Kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala,
kita masuki acara yang berikutnya, yaitu doa. Panitia guru minta bacakan doa haul jamak. Sekali lagi kami mohon dibacakan oleh Tuan Guru Haji Muhammad Janur pada beliau dan tempat kami sediakan dan dipersilakan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.